Good morning po sa inyo mga amigo. Kumusta po ang lahat? Magandang umaga. Ako alas 9:22 na po dito sa Pilipinas. Dito sa atin pala sa Pilipinas. At first day po mga amigo ng klase ni Christian Joe Francisco at ni Alima. Alima, buenos dias. Buenos días. ¿Qué tal? Bien, esto ano ba sa Spanish yung first day? Kian, saan tayo pupunta? Han? Sa school. Excited ka na ba? Excited ka na? Apa. Excited ka na mag-school? Apa. First day. Kumpleto po yung gamit nyo? Apa. Alima, asan yung mga gamit mo? Doon dito kosas. Ayan, kumpleto na. O, diba? First day ng school nila mga amigo. Kian ha? Ano? May iwan ka sa school? Ha? May iwan ka sa school, Kian? Very good Hindi iyak? Yun, opo. What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? I love to school. Christian Joe Francisco. How old are you? So ayan po, first day ng pag-tutor ni Alima at saka ni Christian Job, ni Kian. Kian, asan yung gamit mo? Ayan. Excited ako. Kian, ikaw excited ka ba? Opo. Asan yung gamit mo? Ano ba baon ni Chuchen? Dami raw baon. Gagalingan mo sa school ha? Alima ha? Bien ha? Estudiar bien ha? Alima, estudiar bien ha? Bale? Mag-aaral mabuti. So nandito na po tayo mga amigo sa Tutors Avenue. Ayan na po. Pasok mga suki. Good morning po. Si Chuche, no? Excited si Kian. Ate Kylie, hindi ako kasama si Ate Kylie. Ate Kylie na. Ikaw lang daw. Ikaw lang anak. Oo. Di ba? Sige na anak dyan. Oo. Excited ka anak? Aaral kayo. Aaral ka dyan. Ate Ling. Ano? Si Ate Alima. Sa Ate Alima. Iba yung sa'yo, anak. Diyan ka lang, may mga friends. Oo, may mga friends ka dyan. Ikaw lang mag-isa muna dyan, ha? Sama mo si Ate Alima. Opo, ha? Very good naman pala. First time mag-aral niyan. Magpi-play kayo, no? Oo po. Tapos mamaya, susunduin ka namin. Oo, susunduin. Opo. Mag-i-school ka? Ha? Mag-i-school ka na? Ano pa ituturo pag mga ganyan? Mga ano po, ABC rin. ABC din rin? Mga tracing po. May tracing na, ayan. Alam na yan. Sulat lang siya. Okay. Oo, sulat. Mga color. Pag nanay kasi nagturo, ayaw. Oo, talagang pag nanay, ayaw. Kaya na, pagbutihan mo, ha? Opo. Macha-challenge kayo ngayon. Kaya yung Japanese, di ba? Alima, ha? Nga po, meron pang academics eh. Apo. May araling panlipunan. May ganun ka. kasabay. Oo. Pero ang ganda kasi dito, ano kayo, one by one. Opo, kasi mahirapan. Kami rin po yung nahihirapan yung masyadong madami. Opo. Hindi po talaga namin sila. So, kailangan daw ng enrollment form. Osipina, ano ba si Osipina? Sa passport pala dapat dali na. Kailangan ng enrollment form ba yan?
Doon ka na sa mga classmate mo. Oo, ang dami mong friends, di ba? Lumalabas si Kian. Ayan, sa enrollment form nila, meron na pala kompleto na inigyan na pala ng pangalan. Ayan, oh. Naaral si Mami. Mag-aaral din si Mami, oh. Ayaw ni Kian, lumalabas. Gusto kasama yung nanay. Popo ka na, anak, oh. Macha-challenge kayo ngayon. Kaya yung Japanese, di ba? Alima, ha? Japanese nga po, meron pang academics eh. Aba. May araling panlipunan. May ganun ka. kasabay. Oo. Pero ang ganda kasi dito, ano kayo, is one by one. Opo, kasi mahirapan. Kami rin po yung nahihirapan yung masyadong madami. Oo. Hindi po talaga namin sila. Ano ba? Nakakausap ko sila ng Tagalog sa bahay. Hindi. Yung mga konti-konti lang. Hello! Hola! Name. Maria. Maria. Teacher. My name. Teacher K. Teacher K. Teacher K. Very good. Ang galing nyo. What's my name? Teacher K. Very good. What's your name? Bella. Good morning. Ang bilis, ha? Matalino po kasi talaga yan. Okay. Listen. Palisan ko. Bella, Bella, come here. Teacher, buwan na rin yung sige, pwede mo namin sa. Bella, Bella, come here. Sabi tayo na. Bugit ka, ato. Oh, dali. Oh, dali na. Wait na natin yung ilong na siya. Ay, nakapit na po. Go. Let's see. Maria. Hello. One more. Hello. Hola. Hello. Hola, hello. Hola. Hello. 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 Yes. Hola. Hola. Hello. Hello. Very good. High five. Okay. This is Maria. This is Maria. Okay. What's this? What's this? Teacher K or Maria? Teacher K or Maria? Teacher K
No? Maria. Very good. Maria. This is... No? No? Look at now. One little finger, one little finger. Tap, tap. Okay. Ano yung nanay? Ano ba? Ano yung mami sa kanila? Madre. Madre. Madre, padre. Madre, padre. Madre, padre. Maria. Hello, madre. Hello, padre. English, English. Hello, mom. Yes, mom. Madre. Yes. Hello, mom. Can you say hello? Hello? No. English, English. Hello, mom. Very good. Hello, dad. Good. One more. English, English. Hello, mom. Hello, dad. Good job. High five. Very good. Hello. Okay. Say. Hello, Dad. English. English. Hello, Dad. Hello, Mom. Very good. Maria. Happy. Happy. Yes, English. Happy. Yes. Happy. English. Sad. Yes. This is English. Happy. Very good. Happy. I'm happy. Okay. Hello. Hello. English. Do this one. Hello. Hello. Yes. What's my name? Teacher K. Very good. My name? Aba. What's your name? Maria. Okay. This is Maria. Maria. Padre. Padre. Mom. Dad. Maria, say hello. English. English. Hello. Mom. Happy. Say. I'm happy. Very good. Number one, I'm happy. Okay. Uno. One. I'm happy. Number two.
2, dos. I'm good. I'm good. I'm good. Good. Maria, say, I'm good. One more. I'm. Can you say, I'm. Yes, I'm good. I'm good. Okay. One, I'm happy. Number 2, dos, I'm good. Let's see. Happy. Okay. I'm happy. I'm good. I'm good. I'm happy. I'm good. This. Okay, what's this? I'm happy. Happy, good, happy, good. Yeah.